Kardom, don mardi atum. Aphrangsi kadokave aphanta adap keme akardom pajirlo, kardom. Pen neli non kedo abangke lake Duduni si do, West Karbi Anglong, adim abang West Karbi Anglong, Duduni. Neli dak isi kachingvai chingsaiji kapadoponji pu alongsi nelitum ta nangdun. Neli abang ahokpet alam nang pulo, non nangkele, mane non kevangji Durga Puja ahut la havar Karbi Riso Nimso Rong Aje laso kipi ponji aphuthak si pini chingvai chingsai padoponji. Rongkhang KCS zone. Rongkhang ahin ta chiponpo, Rongkhang KCS zone. Piponji adim lake Duduni Ok Mibong. Duduni Ok Mibong labangso adim si Rongkhang, mane Rongkhang ahavar a-committee atum pen isi kedan pusi kiponji aphan isi ko. Lam abang ke thek-oilang, pen kri tu tu mane di, non si kecharlilang titi si. Neli dak kachingvai aphuthak abang la non havar Karbi Riso Nimso Rong Aje laso kipipon kosonsi kepachunji ma, laso aphuthak si pi chingvaiponpo, lasi kosonsi keklem kedam nangji ma, laso aphuthak abang si pi chingvaiponpo jo. Chingvai adim lake ladak ano. Adim abang lake Duduni Ok Mibong pusi, West Karbi Anglong. Mane MP arong do, mane MP Horen Sing Bey labangso arong lo, dak abang Duduni abang. Si jo. Monit nangle vangvepin lang. Jo. Itum ta labangso kachingvai alongsi. Jo. Ipunu ta nangle-etlo. Non amei kachingvai amei along kedodun amatsi chonghong prong do. Ne monit abang nanglelepin lang. Si pini dak kapeklarpon doklo non. JCB hangsi ladak pining Rongkhang havar Karbi Riso Nimso Rong Aje labangso kipiji adim non peklarpon doklo, mane kapangthirpon, kapangchengponlo. Si nangpaklangponpo ko. Jo. Lahelo. Non paklarponbomlo. Jo. O labang gate do. Jo. Pining Rongkhang, mane havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kipiji labangso adim non peklarponbomlo jo. Ai thang. Kachepateji ahem abang ke lahelo. Adim thepik, don mardi atum. Stage ta pining abang ke thepik, kekan abang ke ning hang aling ta chon melo jo. Nonsi mane pini kopisi kachingvaipon nangji ma laso aphuthak nonsi alanglitum chingvaipon lang, Rongkhang KCS a-zone along president secretary atum pen chenglok nonsi chingvaiponbom lang. Ahem abang ke ha lahelo dukan je ahem abang. Apon abang kelang atum lo. Chek ta nangle-etlo. Ni pen abang keklem pangchengponpo. Pandal atum ta si. Chek abang alanglitum chevanlo. Lake don marli atum neli non a-gate abang nangpaklang dam-ikpo. Arni sovik don marli atum jo. সব সমান কৰি কিনে ইয়াতে উঠি কিনে লাগিলে ওপৰত। Jo. Pini abang kapangthir asai dengponlo pini pen abang. Rampik mati don marli atum lasi klemponbomlo. A-gate abang neli nangpaklangponlo. Jo. Lahelo a-gate abang. Jo. Pining ahavar Karbi Riso Nimso Rong Aje kebiponji ahem labangso a-gate lo jo. Adim abang ke Duluni Ok Mibong. Jo. Atovar abang ke lahelo. Lapen lapulo. Jo. Pa-ingnon don marli atum, pining Arong dopik pining abang ke achuning pen pining arong do chedi pusonsi arjulong si. Nanglitum kadokave ta nanglangdun ikpo chini. Porphai sirkep pensi kachingvai padoponji pu amatsi nelitum abang hem pen abang ke nangbar dapo don marlitum, nelitum porphai sirkep par ke parchelo nelitum hem pen nangbar sita non andar leng abang vangve pu nang. Yo. Inghong loilo don marlitum an ta kangchir lo yo mat. Sita inghong nangkokpo pini kopi asai do chingvai ne labang itum chini rang si non rong ta mane rehearsal apor ta nanglelo don marlitum si non laso kachesik kachedangji aphan pini kopipi asai kachepateji asai kopipi tong abang ne pipon ne laso aphan si pini ta kachingvai kapadoponji pu don marlitum si chonghong dunpo. Tangte pini a-video abang ke la-ansi kepachotlo don marlitum. Jongsi mo apor do pote mo nangpaklang ponjupo. Ta pini a-video abang la-ansi pachotlo don marlitum. Dome thakme kadokave aphanta kurvangthu.